Tervist, head Objektiivi vaatajad! Stuudios on meie hea sõber Jüri Kotšinev, kellelt käesoleval suvel on ilmunud raamat Viimane. Ja see raamat räägib Nikolai II, Venemaa viimasest isevalitsejast. Tere tulemast Objektiivi stuudiosse, Jüri! Tere, tere! Viimane oli raamat, millest sa rääkisid juba aastapäevad tagasi, et sa kavatsed selle kirjutada ja toona rääkisid ka seda, et see raamat jääb ilmselt sinu viimaseks raamatuks, aga suure kergendustundega peab siis täna tõdema, et ilmselt see siiski ei jää sinu viimaseks raamatuks. Jaa, sellepärast, et juba on valmis Põhjasõda ja praegu kirjutan 1812 Napoleoni sõjaväik Venemaale. Aga see viimane raamat, kui ta mul ideena tuksus sees ja laagerdus, siis oli just see pealkiri, noh, teema on vana, eks ju, et tuleb ära teha, aga see pealkiri ja pealkirja taha jääb teinekord väga palju, eks ju, kui pole õiget pealkirja, pole õiget võnget, siis sisu on, aga vormistus peab olema ka selline, mis selle sisu paremini välja toob. Ja siis tõesti juhtus see, et ma jäin silmitsema oma 150 kopikalist münti ja võt kui sealt reversit lugesin pastlenni, puudu sõna pastjeni selle siiski imperaator, eks ju, siis ma mõtlesin, võt, see ongi nüüd pealkirja, aga vene keeles kõlas see hästi, aga hakkad vene, eesti keeles seda nagu ümber panema viimane Venema isevalitse konarlik ja ta ei puuduta kõrva ega hinge, sellepärast, et noh, ta peaks olema kokkuvõttev ja kontsentreeritud eesti keeles, sest et eestlane nagu nii ei taju ära seda, mida vene inimene mida nõukogude või vene inimene tajub nagu siis südamega ja usuga. Ja võt, mis on siis selle vaste, aga võt, see kontsentraat tuligi sõnas viimane. Ja siis ma saan aru, et see on mitmeplaaniline pealkiri, viimane tõesti ise valitseja, viimane Jumala poolt võitu ja õnnistatu Venema valitseja. Üle 100 aasta pole me ju midagi sellist Venemal näinud. Ja siis tollal ma mõtlesin, et see jääb ka viimaseks raamatuks. Ja muidugi viimane Romanov. Sa tood siin raamatus pika Romanovite ajaloo, mis on üldhariv ja kõikidele inimestele väga vajalik meelde tuletada. Siin Eestis sellest oled sa ju ka kirjutanud ka oma teistes raamatutes tsaaridest ja Venema ajaloost pikalt. Võt, mul on selline huvitav saatus. Saatus on väga õnnetu. Ma olen väga õnnetu saatusega väga õnnelik inimene. Sõike paradoks. Väga raske õnnetu saatus, aga on hästi palju õnne olnud, et ma olen tänu sellele, sellest saatusest ikkagi nagu jagu saanud ja teinud oma töö ja missiooni ära. Sellepärast, et omal ajal, kui ma sain aru, et kõik on kadunud, et seda elu ja seda riiki, kus ma oleks tunnud ennast hästi, selles mõttes, et normaalselt tagasi ei saa, siis võt see, milleks ma siin elan, on missiooni tunne, aga selleks, et seda missiooni täita, tuleb endale ju mingi keskkond luua, eks ju, ja võt kui saatus on õnnetu, siis inimene võibki jääda tegelikult piltlikult öeldes suure liivahunniku või kruusahunniku alla ja mitte midagi ta sealt ei tee, aga võt kui õnne on, et siis sa saad nagu sellest välja ja tõesti ma pidin, kui ma kirjutan viimasest, kirjutama ju ka esimesest, mis omakorda jälle ei ole ka ju nullist ehitatud, vaid oli see kuulus muuta aeg, ehk segaduste aeg, kus rüürikute dünastia asendus Romanovitega, nii et siin ma mainin ära ka põhimõtteliselt rüürikute lõpuaja olukorra ja see on nagu alfa ja omega siis ja välja ma jõudsin, aga muidugi kui Venema just Romanovite all sai selliseks tsiviliseeritud ja juba mehe ikka jõudnud riigiks, nagu ütleme siis Peetri aeg, kaasaegse Venema fundament, oli siis nagu noorusaeg, siis võt Aleksander esimese aeg oli nagu siis keskiga, kus selle kuldse noorusaja võnked olid veel tallel ja just sellepärast Vene kultuuri kuldaega paigutataksegi Aleksander esimese valitsemisaega. Nii et selles mõttes ma ei pääsend Romanovite dünasti lahti kirjutamisest, vähemalt ülevaatlik. No see raamat on saanud väga head tagasisidet, nii palju kui me oma vahel oleme rääkinud ja seda on müüdud päris palju, see on päris kõrgel kohal top
raamatute müügi edetabelis. Miks sa arvad, et miks selline asi Eestis puudutab inimeste südant? Jah, võt, kui ma kirjutasin selle raamatu oma vene sarja jätkuks, loogiliseks lõpu akordiks, ja siis minu siht oli see, et olles Eestis tõesti teema ja ka rahvuse ja päritolu järgi ainuke vene sõja ajaloolane puhtal kujul. Sain aru, miks ma seda kirjutan küll, aga miks see võiks pakkuda midagi Eesti lugejale? Noh, esiteks ta on ikkagi seotud Eesti ajalooga, sest et Nikolai teise kurb saatus on põimitud ju paratamatult Eesti Vabariigi sünni eellooga. Aga teine asi on see, et see teema on olnud suletud ju nendest traagilistest sündmustest saati. Eesti Vabariigi ajal ei olnud aega tegeleda oma lähiajalooga. Oli tegemist ju riigi üles ehitamisega ja pigem kogu idapoolt olnu küljest lahti haakimisega. Nõukogude aeg on selge see, et kõik paigutati ju mitte isegi antipropagandale, vaid lihtsalt vaikiti maha, sest see teema on liiga ohtlik. Keisri mõrvamine, riituslik mõrvamine bolševistlike sortside poolt oli siiski niivõrd tugeva võnkega, et nõukogude ajal seda ei tahetud käsitleda kui nähtust üldse. Välismaal Vene emigratsioonis ilmusid nii mõnedki raamatud ja nüüd juba 91. aastast postsovjeti ajal, ega kui võtta kokku Venema autoreid, nii siin kui seal pool läänepiiri, ehk siis ka emigratsiooni autoreid, ega siis neid 140 miljonilise elanikuga riigi kohta on neid autorid kuskil 10 ja neid raamatuid, mis on kirjutatud vene autorite poolt, mitte nagu see Vaag Montefiori, kes kirjutab teemat, mida ta on uurinud. Mitte keele valdajana ta nagu süvitsi ei tunne ega ei tunneta, see on loomulik, on seda katastroofiliselt vähe. Ja nüüd, kuna Eestis, noh, põhimõtteliselt siin elavatest inimestest see, nende teemadega üldse keegi ei tegele, siis ma arvan, et see on eelkõige uudisimu, aga ma loodan, et see uudisimu taga, eriti tänapäeva elu vaadates kriitilise pilguga, ikkagi mingi püüd ja soov korra pärastatud klassiühiskonna mudeli uurimise järgi, et kuidas oli siis. Ja see ongi väga huvitav, mida sa siin mainid, et Venemaal endas väga palju selle sama teemaga, nii-öelda Romanovit aega, tsaari aega ja kogu see klassi ühiskonda, et väga palju kirjandust selles vallas üldse ei olegi, et millises järgus, kui sa nagu kõige üldisemalt üritaksid seda seletada, et millises järgus see uurimus Venemaal üldse on? Et... No, kui me vaatame üldse neid autoreid, kes käsitlesid Vene ajalugu kui ajaloolased, mitte kui Lasečnikovi taolised kirjanikud, kes olid küll ajaloo haridustaustaga, aga siiski pigem noh, romaanikirjanikud romantismi voolust, noh, viimane Novik, näiteks Postini Novik, mis oli pühendatud Lasečnikovil, Nikolai esimese ajal ta kirjutas, eks ju, põhjasõjale, siis see oli poolakas Vališevski, kes 19. sajandil andis oma terve tsükli, kus on nii Katariina, esimene Katariina, teine, Jaan Julm, Liivi sõda, poolakas. No me teame ju, et 19. sajand Poola on ju Venema protektoraat, eks ju, ja tema andis oma ka vene keelde tõlgitud, poolakeelest vene keelde ja prantsuskeelde tõlgitud raamatud välja Prantsusmaal, Pariisis, sest et ta Poolas ei oleks seda saanud teha ja kirjutas objektiivselt ja see oli nagu esimene siuke pääsuke 19. sajandi keskpaik. Aga kui me võtame Karamzini, eks ju, see ajastu oli ikkagi dikteeritud valitsejast ja valitseva ringkonna, noh, ta oli nii-öelda ametlik ajalugu. Aga niimoodi puhtal kujul hakkas asi arenema siis, kui osa inimesi pääses 20. aastatel läände. Ja siis, kui riik oli juba kadunud, no ega siis enam tagasi ei hoitud mingi poliitkorrektsusega.
ma mõtlen tsaariaegse võnke suhtes poliitkorrektsusega ja hakati kirjutama, aga kuna siis oli inimestel tegemist ellujäämisega, eks ju, ja siis noh, Denikin kirjutas ju ka Otsilki Ruskava punta, aga see oli konkreetselt siis kodusõjast, aga kirjutas ta see, seda, mida talt Ameerika tellijad tellisid, eks ju. Nii et põhimõtteliselt tekis see võimalus vaadata objektiivselt ja lahti kirjutada Vene ajalugu Vene autorite poolt, nii siis emigratsioonis kui ka kodu Venemal, alles 91. aastast alates, kus see asi oli, noh, nagu kogu renessants hakati ju jälle tagasi pöörduma kaotatud juurte poole, eks ju, kuna nõukogude süsteem varises kokku, siis mõnda aega oli see just kui heaks hüppelauaks, aga siis ka kõik kirjastajad ja autorid oma suures enamuses otsustasid hakata raha teenima, mida ka on võimalik teha Venemaal 70 aastat. Ja võt siis kahjuks juhtus see, et väga paljud ka tõsised ajaloolased hakkasid müüma teemat ja kirjutades kõigepealt kokku täieliku jama, tõestada seda ei saanud, lugejal ei olnud ju taustaks midagi võtta, siis lükkasid ise haritud inimestena ja spetsidena selle jama ümber, siis lükkasid jälle selle omakorda ümber ja selle puhtad äriprojektid. Nii et see risustas väga palju ruumi. Aga sellised Venemaa spetsialistid nagu Richard Pipes ja praegu Seba Montefiore, nad ju arhiividele ligi pääsevad, aga mitte tunnetades läbi seda teemat, ei saa nad ju aru tegelikult, millest nad kirjutavad, nii naljakas kui see ei ole, ja kõik nende kirjutatu muutub siiski ajaloo materjali kui puht teadusliku materjali ümberjutustuseks. Aktsentides eksitakse väga palju. Aktsentideks eksitakse sellepärast, et ei teata kultuurilist backgroundi ilma, milleta Venemad on mõista võimatu. Sa rääkisid sellest, kuidas 90. algusest Venemaa on olnud pidevas tagasipöördumises oma juurte juurde, aga minule tundub, et natukene liiga vähe on seda juurte juurde pöördumist veel, et kui palju on Venemaal üldse seda liikumist või neid inimesi, kes ütleks, et vaadake, see on see ideaal, kuhu poole me võiksime püüelda? Neid inimesi on mitte nii vähe, ütleme siis nii, aga nad üle nähtavad, sest paratamatult sellise riigi ajalugu nagu Venemaa, ta on oma suurusele, on alati politiseeritud ja ajaloost võetakse ju väga palju kas siis õigustus või enda piitsutusmaterjale ja sellepärast ka peale 1812. aasta Isamaa sõda oli ju väga moodne, ma ei räägi Klausevitsist, vaid ma räägin Vene teoreetikutest, kes vaatasid ju Aleksander esimese poole, rääkida, et Napoleon ründas Venemaa täkitselt. See lasti lahti ju selline suhtumine. Aleksander esimese tema sõbra ja aatekaaslase Arakšeevi, vana kindral Kamenski poolt õigustamaks sõja esimese perioodi ebaedu. Analoog ajaloost on täpselt samasugune Stalini aeg ja teine maailmasõda. Mida rääkis Stalin ja tema suupoodrid? Meid rünnati äkitselt. See on täielik vale. 12. aasta sõjakäigus valmistus nii Venemaa kui Prantsusmaa 1810. aastat väga intensiivselt. Venelased koondasid oma lääne piiridele kaks lääneärmeed, moodustasid kolmanda observatsiooniarmee, moodustasid Soome korpuse ja viienda reservarmee. Napoleon valmistus täiesti avalikult, ta ei varjandki seda. Ja täpselt samamoodi teine maailmasõda ei alganud ju Venemale ootamatult. See algas Venemale ootamatult selles mõttes, et Hitler oleks pidanud siis vastu võtma venelaste löögi septembris. Luure andmed olid täiesti kinna, et see oli ennetav löög. Aga jällegi, et valgendada enda saamatust sõja esimesel etapil, on väga moodne rääkida. See on lihtsalt näide sellest, kui politiseeritud on ajalugu. Ja nüüd need inimesed, kes on uurinud, ega nad on ju võimudele ohtlikud sellepärast, et nad appelleerivad ajaloolisele tõele, aga võim püüab ajalugu alati politiseerida. Aga kust algab ajaloo politiseerimine, sealt algab ideoloogia, millel on väga harva ajalooga pistmist, sest võetakse küll ajaloolisi fakte, aga valikuliselt need, mis meeldivad ja režiimile soodsad on. Teised ajaloolised faktid, mis sellele samale režiimile soodsad ole, heidetakse kõrvale. Aga hullem vale täielikust mõõnasjutust on ju pool tõdede, tähendab,
tõe rääkimine doseeritult, sest ta jätab ju objektiivse mulje. Võt me räägime siin saates objektiivis, me üritame seda viga mitte teha. Ja võt selle pärast, kui Putin ka põhimõtteliselt lõpetas, tema sõna ju loeb, eks ju. Ma kunagi ühelt Peterburi ajaloolaselt küsisin, et kuidas tunneb ennast aastat kaks tagasi ajaloolane ja sõjaajaloolane, eriti tänapäeva Venemaal, siis ta ütles, et võt, kui sa käid Putini teed, siis sul ei näidata mitte rohelist tuld, vaid suusa kuldset tuld, sellelt kuulas. Kui sa ajad oma rida, siis noh, põhimõtteliselt nagu Eestiski, vaata ise, kuidas hakkama saad, eks ju. Ja võt, see ideologiseerimine on teinud asja, lahjendanud ära, sellest suurest tuhines on ära lahtunud ja Kreml on põhimõtteliselt andnud mõista, et valge teema näiteks on Venemal nüüd lõpetatud. Kõik on juba selge. Nii öelda selge. Ja võt, see sama periood, eriti selle perioodi viimane esindaja ise valitseja Nikolai Teine, on väga ohtlik. Sellepärast, et see näitab ju ära, et kuna Venema on Nõukogude Venema mantli pärija, nii või teisiti, aga see Nõukogude Venema võim oli banditistlik ja kuritegelik, millel puudus igasugune legitiimsus, sest et isegi asutava kogu asutamine aeti laiali revolutsiooniliste madruste poolt, eks ju, keda siis äsitas ja hullutas Lenin, kes tundis huvi, kuidas madruste meele oleks, see on juba nagu anektud, eks ju. Ja siis mingist legitiimsusest me rääkida, see legitiimsus katkes Venemal 17. aastal, eks ju. Ja see on väga ohtlik, tähendab, et 70 aastat on võim, mis tugines ainult jõule, toorele jõule, oma sellisele suurele territooriumile, tohutule rahvaarule ja nii ta on. Ja sellepärast neid teemasid ei taheta puutuda. Ja kuna Nikolai teise saatus on ka nii kole ja tema veri on Vene rahva peal, kes seda kõike rahulikult pealt vaatas, 17-18 aasta terve aasta ei jõutud päästa inimese elu, keisri elu, eks ju. See on liiga valus teema. Ja seda üritatakse siia maani vältida. Võt, inimene sõi ära moosiga, on võisk moosine, aga ta moosist rääkida ei taha. Ka 5 aastat hiljem, sest tal ei ole mitte häbi, et ta moosi sõi, vaid ta käis ja ütles kõigile, mina ei teagi, mis on moos. Ja alles siis näidati talle peeglit. Võt, see on see häbi. Ja see tiksub siiamani kuritegu lihtsalt liiga suur. Mina tean, miks mulle Nikolai teine ja kogu see aeg meeldib. Kui ma vaatan seda pilti, siis siit kajastub mulle au, väärikus, ilu, perekondlikkus. See siit kajastub mulle teenimis, valmidus, miks mitte ka alandlikkus kogu selle juures samas teadlikkus oma enda positsioonist. Kui ma võrdlen seda sellega, nende kaadritega, mida on pakkunud ajaloole revolutsioonilised madrused, Lenin, Kalinin, Stalin, Trotski, kogu oma jäleduses, madaluses, kes isegi jälkuses. Oma õigete nimede all. Ja. Ei julgenud seda teha. Või ei tahtnud, eks ju. Sest et, noh, kui juba konspiratsioonist rääkida, no mis konspiratsioon, kui võit on käes, ikkagi mitte Džugašvili, vaid Stalin, eks ju, mitte Appelbaum, vaid Sverdlov, eks ju, mitte Bernstein Leiba, vaid Trotski. No see ju näitab seda, et riukalikus ja valetamine ja maskide kandmine on nii veres. Täpselt. Aga Nikolai esindas kõike seda, mida me tänapäeval ei näe ja järjest vähem näeme, kristike väärtusi inimeseks, kodanikuks, valitsejaks ja rahvaisaks olemist. Ja ma tahtsingi tulla sinna juurde, et miks sina, miks sinule see periood nii tähtis on, sest ja noh, kes on sinu raamatud lugenud, see ilmselt teab, miks see sulle tähtis on. Aga sa oled selles mõttes huvitav ajaloolane, et sa räägid seda kuidagi enda isiku või enda isiklike kogemuste üleelamiste kaudu seda kõik. Et võibolla seletad seda natukene rahtla. Mul jumal tänatud on need kogemused tänu enda vanematele ja vanavanematele, kes pärinesid just sellest ajast ja kuulusid sinna 10% hulka. Kellest sõltus Venema elu. Ja seda eetikat, rääkimata juba Eesti eetikast, mis on ka väga tähtis. Eestis ma ei saa mu eetikast rääkida, ma saan rääkida ainult eetikast ja ka negatiivses suunas. Ja see on nüüd nagu see hapnik, mida ma hapniku padjana, mul on hapniku balloone järjest vähem. Piltlikult öeldes kodus on hapniku balloonid tollest ajast pärit,
kus on veel Peterburski, noh, ütleme piltlikult zavod, kislorodnih trupp. Ma mõtlesin selle välja, sest et tänapäevas ma elada ei suuda, sellest tänapäeva vaimises mõnkes ma elada ei suuda, see ei ole elu, nagu ma olen siin rääkinud, ulumajas on elu loomajas. Mulle ei meeldi õnnelik lapsepõlv loomajas, minust inimene loomajas õnnelik olla ei saa, isegi lapsepõlves, kui ta banaani saab tasuta. Ja võt siis neid hapnikupatjasid ma kannan endaga kaasas, et üleüldse kuidagi ellu jääda. Kuulumata Eesti kogukonda loomulikult, kuhu mind vastu ei saagi võtta, sest et ma esindan umbes teisi väärtusi ja ma saan eestlastest aru, kuulumata Vene Nõukogude kogukonda, kes on minu klassivaenlased, eks ju. Ja nüüd sinna, kuhu ma siis kuulusin, aga need inimesed on kõik ära surnud. Ja võt ma kannan kaasas mälestus neist, mis on selle hapniku palja ja hapniku balloonid üks põhikoostis osa, eks ju, ja läbi nende mälestus sellest ajast. Sellepärast, et mitte ühestki ajalooõpikust te seda välja ei loe. Te loete seda omaaegseid ajakirju ja eriti kirjanduslike almanahe lugedes. Võt lugege ka eesti keelde tõlgituna Turgenjevit. Teate, saate aru, mis asi oli Vene elu perioodil, kus ta sellest kõigest kirjutas. Ta ei võtnudki vastu uut Venemad peale Aleksander teise reformi. 19. sõni keskpoole sõitis Prantsusmaale. Ja kuna sellist elu elada võimalik ei ole, aga tänapäeva elu ka Venemal, mitte ainult Taanis või Eestis, või ma elada ei saa ja ei taha. Ja selle elu kaitsjatega on minul vaielda lihtsalt naeruväär. Siis ma paratamatult käsitledes seda aega pikendan enda elusin, sõna otseses mõttes, kõige otsesemas mõttes. Ja nüüd ainukene tugipunkt, mis on mul väljaspool seda imaginaarset genomälu ja mälu, mida ma saan allikatest paperkandjal taletada, on loomulikult kirik, mis joob toda aega praegusega. Õiguse kirik, kuhu ma kuulun ja ilma milleta ma ka vastenamelus ei oleks. Ja samas kuulumatus kogukondadesse võib tunduda ju, ja eks ta õudne olegi, sest et inimene peab saama teatud pinnast nagu vili. Noh, mullast seal mineraale ja sõnnikute ja vette, eks ju, mul seda ei ole oma loomuliku keskkonda, aga see on mulle võimaluse näha nii ühte kui teist, ka oma kodumad ajaloolist selgema pilguga ja ta annab mulle vabaduse. Ma ei sõltu tänapäevast. Minu elu absoluutselt ei sõltu sellest, kuidas suhtub minusse inimene Kadriurus. Inimene Toompeal Steenbocki majas, nad ei kahtusta minu olemasolu. Ja mina olles teadlik nende olemasolust, just tänu sellele, mida ma olen näinud ja kuulnud, ei kiirusta tutvuma, ei kavatsegi nendega tutvuda. Ja kui juba nendega on lood nii, no mis siis rääkida inimestest, kes istuvad viiralti või vabaduse kohviku ees, ja kes panevad mind sügavalt kahtlema selles, kas on mõtet tegeleda loomuvastase tegevusega, ehk mõtlemisega, kui ma neid näen. Niimoodi ma suhtun 90% mind ümbritsevasse ellu tänapäeval. Nii siin kui seal pool, idapiiri. Viimased 7 aastat, nii siin ja seal pool läänepiiri samamoodi, sest see, mis toimub praegu Euroopas, on eurooppalaste kokkuleppeline. Kuigi ma ei ole neid akte näinud, mille põhjal kokku lepiti enesetap. Ühemõtteline enesetap. Ja põhimõtteliselt pole ju vahet, kas nende riikide pimedad juhid on reeturid või on lõlbjad. Sest et kui resultaadiks on kraavi kukkumine, siis pole tähtis, kas teid juhtis sinna kaabakas või idioot. Aga tihti on need kaks asja veel põimund. Vot sellepärast on see mulle mitte ainult isiklik, vaid see on nagu esmaabikapp, need teemad. See on nagu esmaabikapike. Noh, ja loomulikult mitte selleta, et eks ta on ikka osa maailma ajalugu ja võib-olla ta avardab Eesti lugeja maailma nägemust. No lihtsalt kui ajaloo raamat.
mida ta minu jaoks kindlasti ei ole. Mida ta minu jaoks on. Ta on pigem minu mälestuste päevik variandist, kus mind ennast veel ei olnud. Ma räägin huvitava loo, mis juhtus minuga põhimõtteliselt 5 päeva tagasi. Oli kell 2, siuke kella 2 ja ma olin üksi kodus päeval ja jäin tukkuma. Ja järsku, ma olen kõrged laed, Stalini aegne majad, kõrged laed, 3 meetri. Vaatan lakke ja kuulen, kuidas peatub kaarik. 19. sajand, hobused kabjad kaarik. Ja sealt tulevad välja 2 inimest. Tulevad, koputavad muuksele, astuvad sisse. Üks on graf Sallokupp. Ja teine on just Vjasinski. Ütlevad mulle tere, jutt on vene keeles, osaliselt prantsuse keeles. Ja graf Sallokupp ütleb, et sa, Jüri, ma lihtsalt räägin seda eesti keeles ajakokkuhoiu mõttes. Oled alati just Vjasinski luuletust Aleksander Esimesel lugend valesti. Sa loed lühi varianti, mis on sinu enda peas sündinud. Ja noh, loe meile ette. Ja loen. Sfinks, nerazgadanny dosele, zagadkoy do nas on byl, i prezirayat chelovyeka, vse chelovyechestvo lyubil. Ja sa arvad, et see on nüüd Vjasinski kirjutatud. No selge, jasno, et jasno, što Vjasinski. Lähevad minema. Tõusen üles, võtan raamatu, loen ja mida ma näen tõesti, Sallokupil on õigus. Luuletus on 2 korda pikem ja nüüd kaudselt, võt, kuidas see asi juhtub. Panen raamatu, ma olen vapustatud, sest et kaarik sõidab ära, ma ju kuulen seda kõik. Nii. Nüüd ilmub mu ette Nikolai Esimene. Nikolai Esimene, keiser Nikolai Esimene, ütleb, vaadake, kuhu viib kiirustamine ja liigne enesekindlus. Mina endale seda lubada ei saa. Ma olen vaja riiki valitseda. Aga teie noormes, võtke õppusta, ma olen ammu endas võitnud selle vajaduse olla niivõrd enesekindel. On see visioon. Peale selle Aleksander Esimene, kes räägib oma väga viletsas vene keeles püüdlikult ja läheb ikka saksa keebre üle, et jah, vennal on õigus, liiga keevaline. Olin ka mina kunagi, kui ma tahtsin olla vabariiklane tsaaririigis ja pärast otsustasin saada tsaariks vabariigis. Aga vabariiki ma nii ei ehitanudki. Kõik vastab tõele, ta oli tõesti dekabristide sõber. Ja nüüd läks asja eriti huvitavaks. Dmitri Donskoi, Dmitri Ivanovich, püha. Temaga ma ei julgend rääkida. Jaan Julm, temaga ma ei julgend rääkida. Ja nüüd Aleksander Nevski, ka pühak, kes seletab mulle vanas slaavi keeles. Vanas vene keeles, vabandust. Et vaata, kui sa must veel kirjutad, siis jätan meelde üks lihtne asi. Mõõgaga ja kilbiga võideldes, eriti tatari ratsave vastu, tõmba alati mõõk, kilp tagasi, siis vastase mõõk tuleb koos sinu kilbiga, ta ju surub, eks? Ja siis sa saad lüüa talle selja tagant vastu kaela ja läheb ära. Siis tuleb Paul Esimene, see ei ole muinasjut, ma kirjan. Haarab mind õlgadest, no teie peate ju must aru saama, te ju tegite miniplastikat ja tinasõdureid. Ta ise ju mängis, nagu ta isagi Peeter Kolmas ja tegi neid laegu ja kõike neid lippe. Teie ju ometi peate must aru saama. Ma ütlesin, jaastan ka sulle. Loomulikult ma saan teist aru. No jumal venatud. Aga enne kui ta lahkus minu vaatevõljast, keeras ta korra ringi ja ütles, jaa, aga muide see kajaga lugu, see on üks hea nali küll. Aga see kajaga lugu on selline, et kui sa lähed Paulovski lossi keldi korrustele, vabandus, mitte Paulovski lossi Katsinas, et Mikhailovski lossi Peterburis, mida Paul ehitas ja see ei saanudki valmis. Ja lossi süüad vene keeles ühe lause. Kui tu esid eest praegid, siis Kaja pari sekundi pärast vastab päevil, päevil, päevil. Ma olen see kuulnud seda. Nii. Ja selle kohta Paul ütleb, et see on hea nali, kus ütleb sellise näoga. Ma ei saa aru, kas ta peab seda naljaks akustiliseks efektiks või käib tõesti külastamas meid, eks ju Paul, kelle nimi oli perekonna ringis mitte Paulhen, vaid Popo. Püüti Popooks, eks ju. Ja selline täiuslik visioonide rida näitab seda, et ma olen võimeline nende meestega suhta. Sest ma olen nii palju lugenud nii päevikuid kui materjale nende kohta. Ja ma ei pea ennast hullumeelseks. Aga see oli väga tõene. Ma ei maganud. Aga no niivõrd elutruu, et ma olen neile väga tänulik.
sellepärast, et nad tahtsid mulle öelda ühe asja, ole korrektne, näe rohkem vaeva. Ja see on nüüd see, miks ma nii pikalt seda rääkisin, missiooni ja tee, nad kõik olid oma teekäijad, teenijad ja missiooni täitjad. Ja võt seda nad mulle nagu ütlesid, et kui sa missiooni täita tahad, siis tee seda nii hästi, kui sa suudad. Nii hästi, kui sa jaksad. See on elav ajalugu ja sina oled selle ajaloo elustaja omakorda Eesti publikule nende raamatute kaudu. Millega on kõnetanud sind kõige rohkem selle viimase raamatu kangelane Nikolai Teine? Esiteks sellega, et ta vaatab meid kõiki, ma mõtlen õigeusklike venelasi, keisiriigi alamaid. Keisiriigi pole aga alama. Kristuse silmad. Ja ei ole enam tähtis, mis on teisel ja kolmandal kohal. Mulle piisab sellest. Tegelikult neid asju, millega ta mind kõnetab, kogu ta elu kõnetab mind. Kogu ta elu perioodid, kogu ta elu päevad kõnetavad mind, sest ma olen jäänud orvuks, nagu väga paljud seda tunnetavad. Veel rohkem ei tunneta, aga siiski on tohutul Euroaasia alal, kus elavad idaslaavlased, valgevenelased, venelased, osa ukrainlasi. Ja võt see kodutuse ja isatuse tunne, eks ju, paneb sind igatsema. Ja siin jälle päästab kirik välja, sest muidu oleks ju täiesti võimatu edasi vegeteerida. Ja see idee, see hapnik ei ohusta vähimalgi määral Eesti iseseisvust ja Eesti omariiklust ja Eesti esindusdemokraatia alustalasid. Kõigi mõni idioot võib arvata, et no mis nüüd saab, võt näete, alustas oma tööd, eks ju, siin mürgitab meie meeli ja varsti me võtame, eestlane ei võta kunagi trikoloor, see ei kõneta eestlast, eestlasel on igas külas oma puuslik, oma see samunegi kandidaat, vallavanem, eks ju, ja Eestit ei ahvarda see absoluutselt mitte, sest valdkond, kus ma tegutsen, ei ole poliitika, ei ole geopoliitika, ei ole ideoloogia, vaid ajalooline mälu ja hakkama saamine tänapäeva maailmas, sest et need mured, mis ootavad meid lähitulevikus ja mis tulevad eelkõige Euroopast, on ühised nii Eestile kui katoliiklikule Leedule kui katoliiklik luterlik Lätile ja õigeusklikule Venemaale. See on islamiterror. See on multikultism, mis tuleb sealt eurosiionist, europaablist ja sellega tuleb rindapista, kui lõhutakse ära traditsiooniline perekond, traditsiooniline riiklus, eriti veel oma riikluse ise olemine, siis lõhutakse inimese jaoks ära kõik need talad ja teljed, mis tast üldse teevad ära tuntavalt inimese tema enda jaoks. Ja siin tuleb rindapista väga kõrgete energeetikatega. Ma ei tea, kus nad on suunatud, mind see ei huvita. Mind huvitab see, kuidas selle kõige vastu huvidelda. Võt need eeskujud, kes olid enne meid ja näitasid kätte, et on võimalik jääda lõpuni inimeseks, kõigest inimeseks, kes üritab täita 10 kesku. Üritab. Sest kui me seda suudaks, me oleks ikka pühakud. Pühad isad ju kunagi rääkisid omal ajal, et mis on meie kõige suurem tegu, need valitud ja siis nende kõige tähtsam mees, ma ei mäleta, mis pühades tekstides oli. Me suutsime teite, kui need kesku. Kui me seda suudame, siis me oleme juba pühakud. Me ei suuda seda, aga me peame sinna pole pürgima. Võt, see inimene pürgis ja ta sai pühak. Ja kõik tulid ta juurde, kes ennem olid kahe vahel või kõhklesid. Pamatan usklike inimesi. Nii et see on vaimline pärand ja see võib olla natukene mõleni inimesele avab selle laeka, mille nimi on Venema, just nimelt Venema, isevalitsust. Kui Venema ei saa olla mitte isevalitsust, sest et Venemal otsustatakse kõike, ma kordan, südame ja jumala tasem, usu tasem. Ilma selleta Venemad mõista ei ole võimalik, absoluutselt mitte. On võimalik aru saada, et sakslane Barclay oli aumees ja oli üdini truu oma riigile, mida ta teenis. Aga vene inimene ei võtnud seda omaks, nad ei uskunud seda, sest oli
liiga sakslane. Aga tuli Kutuusov, eks ju, kelle West Before oli ammu möödas, kes lõpeks ju kaotas Austerlitsi lahingu, kes oli Vapper küll noore ofitserina, aga noh, ta jah, türklaste vastu ennast jah, tõesti rehabiliteeris, aga need on hilgavad võidud. Ja kui ta alles lõpus pakuti siis välja selles Isamaa päästmise komitees, Votarakšeev ja Aleksander Esimene, siis temas vaatati viimasena, et see kandidaat, eks ju. Siis järsku Aleksander tajus ära, et ta on pärit Kalinišev Kutuusovites, see on Vene pärusaristokraatia nagu Zaharjevid ja Gagarinid ja Hrushovid, see on siis Vene pojarkond ja võt see kaalub üles kõik muu. Noh, tema võimaliku vanaduse ühes silmast pimeduse, eks. Ja võt Kutuusovites Kutuusov ju millega võttis võimaluse üle kavaldada eurooplane Napoleon, aga ikka sellega, et tasa ja targu, mitte võita, vaid üle kavaldada, toetudes arhailisele, pärimuslikule, vene õigeusklikule doktriinile, teatame kõik jumala otsustada, ei hakka segama. Aga kui kogu rahvas tahab, aga kogu rahvas juba tahtis generaallahingut, siis ma selle annan, sellepärast, et lõplik uuralite nii tagandena ei oleks ta lubanud ei keiser, ei Vene ühiskond, ei ka armee. Ja võt see on sellise Vene karu koond kuju. Muidugi see karu rääkis 4-5 keelt, oli suurepärane salongi kavaler omal ajal muidugi. Võt see on see õilistatud aeg, kuldne aeg, aga südames ikkagi vana hea Vene karu, kes tegi kõik õieti toetudes millele oma mullale, oma usule ja Smolenski jumalema ikoonile, vanale sõja ikoonile. Eks? Ja see oli õige otsus. See otsus, kus inimesed lähevad valge puhas pesu seljas Vene sõdurile vabatahtlikute keeldude viinast, et üle selline päev. See näitab, et tegemist ei olnud mitte sõjalise operatsiooniga, mitte isegi kaitseoperatsiooniga, vaid usulise aktiga, kus kaitsti püha Venemad järjekordsete muusuliste vastu, nagu omal ajal Donskoi suutis ära kaitsta püha Venema, mida veel siis keegi unes ka ei näinud, seda mõisteteks, see tekib palju hinem, islamiseerund kuldhordi vastu, sest Khanus Bek islamiseeris ju 1316 kuldhordi. Ja siis kadus igasugune sallivus ära teiste usundite vastu. Vot, mis see tegelikult oli, see oli usuline akt. Kuigi sõjalise operatsiooni kuube riietatud. Ja võt ilma selle mõistmiseta ei ole võimalik mõista ka 12. aasta sõjakeiku. Miks ühe aastaga 600 000 tulevad ja muudkui aga valutavad, oles Euroopa valutanud ja järsku juhtub midagi, Moskvas kus juures juhtub midagi, kus võiks rahulikult vegeteerida kevadini. Aga juhtus see, et Brodino väljal murti see vaim ära, usu poolt nii lihtne see ongi. Ja viik, nagu seda pakutakse lahingu veljal, viik tegelikult ei olnud, sest et ühel inimesel, Napoleonil, oli siht Vene armee täiesti hävitada, Kutuusovil oli siht lasta nii palju aadrit kui võimalik Napoleonil, et ta peale Moskvat enam eriti luuna kubermangudesse liikuda ei saa, aga noh, oles objektiivne, kelle kätte jääb lahinguväli, võt lahinguväli jäi küll Napoleonil, aga ega ta lahingu välja ei tahta, ta siis võitu ja siis ta ootas saadikuid aru saamata, et saadikuid rahupakkumisega Venemal ei tule. Need ajad on möödas, kus roomati kaanid ees 4 käpukil. Need ajad olid möödas ja selleks, et seda mõista, tuleb venelane olla. Montefiori seda ei mõista. Märtrite veri on kiriku seeme, see on olnud juba ammu kristlik maksiim. Nikolai teine tapeti ja tapeti võikal jälgil moel jälkida inimeste poolt. Kas sa näed, et Venemaa võiks just nimelt selles võtmes uuesti sündida? Peaks sündima, sest et kui mina pöördun Nikolai poole praeguses tema võnkes, siis ainult ühe palvega, et ta palvetaks minu eest. Ta on jumalale lähedal. Venemaale tegi ta selle teene, et ta pesi väga palju oma verega maha sigadusi.
mis olid tehtud valitsejate poolt ka enne teda, neid valitsejate tapmisi. See tuli ju Aleksander teine, Paul esimene, Peeter kolmas, väidetavalt ka Peeter esimene, keda aidati padjaga, kui ta haige oli. See on ju enamus ju tapmati, võtame Romanovit. Just nimelt Romanovit, mis Lurikute ajal toimus, me aeg üldse rääkima, see vennatapu dünastilised keskaegne Venemaa. Ja et ta sellega, selle ohvriga pisut kaalukausid, jumalikud kaalukausid, parlanksi ajas oma ohvriga, kaaludes üles väga palju sigadusi, mis tehti enne teda, nii Lurikute kui Romanovite poolt. Ja kui ta üldse sünnib sellisel kujul, nagu ta oli, ikkagi vaimline kristlik keskus, siis ainult tänu sellele ohvrile ja mitte millegile muule. Ehk siis ikkagi tänu kirikule. Ma ei tea, palju sinna võib aega minna, aga ust ma kinni ei pane, lootus jääb. Väga lühidalt viimane küsimus. Mida sa selle raamatuga Eesti lugejale kõige rohkem edasi tahad anda? Et oli kunagi aeg, kus elasid inimesed, kelle jaoks sõna oli tähtsam kui elu ja kelle jaoks aated ei olnud poliitiline kapital, mis võisid muutuda vastavalt konjunktuurile või tuulelipp vastavalt tuulesuunale, vaid kes elasid nii, et nad külvasid head energiat enda ümber, millest me tänapäeval nii suurt puudust tunneme, ja inimlikud suhted, inimene peab olema orienteeritud vaimule ja vaimu teenimisele, mitte liha teenimisele, aga enda soovide ja egotsentrismi teenimisele, ja see on parim näide selle kohta, kuidas omades sellist võim, oles kiriku pea ja oles armee pea ja politsei ja seadusandus ja administratsiooni pea. Inimene käitub teades, et on inimene, mis talle on lubatud ja mis talle on keel, unustamata seda ära, kuigi pea oleks võinud ringi käia. Nii et eetika ja esteetika. Aitäh sulle, Jüri, selle väga hea ja isikliku intervju eest. Selline raamat, Jüri Kotšinev, viimane, on praegu Eesti raamatukapluste lettidelt saadav. Head objektiivi lugejad ja vaatajad, minge ja hankige see raamat, mina olen seda lugenud ja soovitan siiralt. Aitäh sulle veel kord, Jüri. Aitäh kutsumast.